Wyt ti'n mwynhau siarad Cymraeg? Wyt ti wrth dy fodd â phob dim Cymraeg fel miwsig, gemau, apiau? Wel, dyma'r swydd perffaith i ti. Fel aelod o'r Criw Cymraeg, byddi di yn cael amryw o brofiadau. Byddi di'n dadansoddi canlyniadau, holiadur y siarter iaith. Byddi di'n meddwl am ffyrdd cyffrous o ddathlu diwrnodau pwysig. A byddi di hefyd yn cael arwain gweithgareddau sy'n neud siarad Cymraeg yn cool. Felly, pa gymwysterau sydd angen arno ti i ymuno â'r criw anhygoel hwn? Wel, mae angen agwedd bositif, cariad at y iaith Gymraeg a digon o frwdfrydedd. Mae eisiau ti fod yn barod i gael hwyl wrth rannu dy gariad at y iaith. Felly, wyt ti'n barod i gychwyn ar yr antur iaith? Ymuno â'r Criw Cymraeg a fyddi di yn rhan o rhywbeth arbennig iawn. Felly, beth amdani?